Manaku anak daro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Payung kuning Allah takambang, dikambang dek nak mudo-mudo. Mandeh jo bapak bahati sanang, anak surang kini Allah baduo. Anak daro, sambah kami pohonkan. Sungguh pun anak daro surang dan kami sambah. Tapilah sarapek papeknya sagalo alik dan datang. Jamuan dan tibo. Sampai kami menghantarkan sambah manipokan salam. Disusun jari dan sapulua. Ditangguhkan kepala dan satu. Minta maaf kepada kita dan bersama. Harum baunya si bunga rampai, hiasan sanggul bidodari. Jauh berjalan kinilah sampai, anak daro sarato jorombongan, lah tiba di tampai dangko kiri. Putih kapeh dapek dilihat, putih hati keadaan. Kami hadokkan siriah langgok dalam carano tahaleko katana. Panili eriang dan jogendiang, panjapui anak daro tibo. Siriah kecobiok minta dikunyah, pinang sagato minta dimakan, sada sacupu minta dipali, gambir sebuah minta dipipi, sinan katando putih hati. Cubada di tengah laman dijuluak jo kayu jati, usah lamu anak daro tagak di halaman. Iko cibua, basuhlah kaki. Rang siak di kota lalai, iliakan ayah kamu waro, kamu dia babalia indah. Bismillah mulu disabui, alhamdulillah panyudahi. Jubari kuni kami manyapui, tandonyo suko di dalam hati. Rang siak di kota lalai iliakan ayah kamu waro, kamu dia babalia indah. Kok banyak siriah di balai, saketik dalam carano, rinah jo maaf kami minta. Kok iya lai bajanjang pakai nayak batanggo pakai turun, kandak nak minta dipalakukan. Baanan kerinangku, dek pihak anak daro sarato rombongan dan datang. Usah lama tagak di halaman, ayunlah langkah bala maswa. Itu Allah kami buka lebar, boleh nak sanang hati menanti. Sekian sambah dari kami, melangkahlah menuju ke atas rumah gadang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk Kota Man. Kembali kita beri aplaus.